Maja, da kucken ech mol, ob et elo klappt mam Toun. Déi lescht Deeg hate mer jo e puer mol Problemer. Oh, ech si schonn e bëssen nervös. Ah. Ah. Hallo, klappt et? Et klappt. Et klappt. Et klappt. Wat soll ech soen? An ech hu mol näischt geännert par rapport zu deene Kéiere virdrun. Probéieren ech elo och nach, ob d'Kamera klappt. Ja, hei sinn ech. Oh, déi Kéier sinn ech eng Minutt virun 8 live. Ech hu mer geduet, wann et net klappt, da kann ech et vläit nach verbesseren. Mä et schéint ze goen. An ech hunn näischt geännert, dat ass dat Schlëmmst. Vläicht ass ee Problem, datt owes ëm dës Zäit vill Leit an de Youtube ginn oder vill Leit den Internet benotzen an datt et dofir vläicht zu engem Problem kënnt mam Toun. An d'Mola ass do. Mola, héiers de mech? Mola, klappt den Toun? Dat ass ganz wichteg. Ech hunn och leider elo iwwer de Weekend vill Leit verluer, well bon, ech verstinn, déi si genervt. Ah, Sarah schreift, ech héieren dech. Merci Sarah. Moien Amadou. Das, äh, ech war sou äh, enttäuscht, dass dat net geklappt huet, well du preparéiers an de ganzen Dag denks du drun an du test, ech maan en Test an et klappt an dann maan ech online an da op eemol geet näischt. An elo geet et an ech hunn näischt gemaach, ech hunn näischt iergendswéi geännert. Ma dat freet mech. Michèle ass do, Théa ass do, alles ass gutt mam Toun. Merci Théa fir d'Hëllef he. Amadou schreift, jo den Toun ass gutt. Maja, dat freet mech. Ech traue mech schonn net méi op e Knäppchen ze drécken, op eemol, op, da geet erëm eppes net. Ähm. Moien Ashit. Ech teste mol, ech muss awer eppes Klenges testen. Ah, ech teste mol fir d'éischt, wat geschitt, wann ech elo d'Kamera ausmaan. Also d'Kamera aus, dat ass, nee, dat ass net d'Kamera aus, mee dat ass egal. Dat do ass d'Dokument fir haut. Voilà. An hei ass d'Kamera aus. Okay. Et ass och wichteg d'Rechepower. An ass elo op 24 Prozent, well ech esou vill Fënsteren op hunn. Dat kann och e Facteur sinn. Maja, dann proposéieren ech, datt mer lues ufänke mam Cours haut. Moie Katja. Merci, datt der komm sidd. He? Ech maache mol d'Kamera ëm un. Moie Katja, moie Michèle. D'Mola schreift, Ech mengen haut geet alles. An ech hunn näischt geännert. Dat dat ass dat Schlëmmst, well ech net weess, wat ech falsch gemaach hunn. Dat ass ewéi e schéint Meedche wat seet, et ass Schluss an du weess du weess net firwat, wat hunn ech falsch gemaach. Moie Gisèle. Also ja, Lëtzebuergesch léiere mam Jérôme Lulling, dat sinn ech. Am Jérôme Lulling senge Videolektiounen. An haut ass de Cours vum 26. Abrëll 2020. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Cours ass fir eng Klass B2 bei der WDL. Nee, dat ass net richteg. Dëse Cours ass en Atelier, e Workshop. Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp. Am Moment geet et besser mam Heeschnapp, ja. Vill besser. Mee ech sinn awer, mengen ech, e bëssen erkaalt. Jo, normalerweis schaffe mer mat deenen zwee Bicher, mee haut net. Enfin, mir hunn en Extrait aus engem Buch. Nei ass, wat mer dës ganz Woch gemaach hunn. Fir all déi, wou do waren. An haut ass also dann de Videochat 42, den Atelier. A ween ass nach komm? D'Chance, Moien Chance. Nasheed schreift, ja, alles okay elo. Merci, merci. An ähm, de Problem ass awer elo, ech hat Iech dat versprach oder ech hat et annoncéiert, den Alexandre hat dat gefrot. Moie Fred le Monégasque. Den Alexandre ass awer elo nach net do. Dat ass e komplext Thema an ech weess, meng Course si vun A1 bis B2 an dat hei ass menger Meenung no C1, C2 oder schonn Universitéit. Mee den Alexandre huet gefrot an huet mer och nach eng Kéier e Mail gemaach an dofir wëll ech dat dann och haut behandelen. A wann Dir eng Fro hutt, da kënnt Der dat och schécken an da kucke mer, datt mer eens ginn. De Punkt 1, wat den Alexandre mer gemailt huet, dat war hei. Dat ass elo den Original aus sengem Mail. Ech hunn dat net verbessert, ech verbesseren elo direkt. Also dat ass déi Geschicht mam Lëtzebuerger. An do steet, D'Lëtzebuerger Strooss, firwat benotzt een den Artikel d' Apostroph an net déi Lëtzebuerger Strooss? Jo Alexandre, dat ass eng ganz gutt Fro. Dir kënnt déi zwee benotzen. Dir kënnt soen d'Lëtzebuerger Strooss, dat ass ok. Mee normalerweis, dat stëmmt, wann en Adjektiv virum Substantiv ass, da benotze mer éischter den Article défini accentué an dat wier dann déi Lëtzebuerger Strooss. Déi zwee sinn ok. An ech mengen, ech hat jo och eng Kéier en Atelier schonn iwwer d'Adjektiver gemaach, do kann een dat nokucken. Dann freet e mech, Kann ech anstatt enger groussgeschriwwener geographescher Bezeechnung, d'Lëtzebuerger Land, eng klenggeschriwwen mat Adjektiv? Dat lëtzebuergescht Land benotzen. Also amplaz d'Lëtzebuerger Land wëll hie soen dat lëtzebuergescht Land. Ech mengen, datt dat grammatikalesch ok ass, mee hei ass méi eng Saach vu Stil an offiziell Titelen, do soe mer éischter d'Lëtzebuerger Land. d'Lëtzebuerger Nationalhymn, de Lëtzebuerger Fändel, mee zum Beispill déi lëtzebuergesch Industrie oder dat lëtzebuergescht Iessen, well dat ass dann net esou en nationale Begrëff, mengen ech emol. Wann een eng aner Quell fënnt, ka mer dat gäre mailen. Da wëll ech dat och nach hei weisen. Ah, den Alexandre ass do. Merci Alexandre. Merci och fir deng Froen Alexandre. Also ech probéieren dat ze beäntweren, mee deng Froe sinn excellent, dat ass net de Problem. Mee si sinn heiansdo ähm, aus, si sinn, si sprengen de Kader äh, vun A1 bis B2. Mee eng ex, also ganz gutt Fro. An et gëtt menges Wëssens keng Online-Grammaire an da muss de iwwerall lénks a riets siche goen, fir Äntwerten ze fannen. Dat ass net ëmmer evident. Dann hat den Alexandre déi aner Fro gestallt mam Modalverb wäerten. Moien Domenico, moien Ismael. An dat ass aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch A2 Kapitel 6. Wat sinn dann do déi vill Zuelen? Äh, dat ass d'Säit 138, jo. Ech liesen et nach eng Kéier vir. Do geet et ëm d'Verb wäerten. Ech maachen e bësse méi grouss. Ähm, ech weess och net, also ech muss mech lo net andauernd gesinn, he? Ass dat besser äh, mat Kamera oder ouni Kamera? Dat ass mir egal. Ech kann och äh, Bananna schalten, de Banannejupp. Dat ass wéi der wëllt. Sot mer Bescheed. Ähm. Déi Sarah, déi lëtzebuergesch Industrie, déi lëtzebuergesch Industrie, ja. Äh, also d'Verb wäerten kann nieft senger Funktioun als Hëllefsverb fir d'Futurbildung och verschidde Modalitéiten ausdrécken. Dat ass schonn menger Meenung no en éischte Problem, dass ee wäerten als Hëllefsverb fir de Futur hëlt. Mee dat ass elo meng perséinlech Aschätzung. Ech wëll elo net ze vill iwwer mech schwätzen. Ech weisen Iech verschidden Dokumenter. D'Lëtzebuerger Industrie geet och, dat geet och. Déi lëtzebuergesch Industrie oder déi Lëtzebuerger Industrie. Et gëtt keng kloer Grenz, mengen ech emol. Si ka Modalitéiten ausdrécken. Eng Modalitéit, der kennt vläicht e Modalisateur, dat ass wéi vläit. Eng Modalitéit ass Är perséinlech Meenung zu deem wat kënnt, wat wat Der wäert soen. Also kann eng Gewëssheet ausdrécken. Ech wäert de Weekend op Paräis fueren. Le week-end j'irai probablement, une cer Gewëssheet, c'est une certitude quand même. J'irai certainement à Paris. I, I will most certainly go to Paris. Eng Gewëssheet, eng Wahrscheinlechkeet, Do gesinn ech et éischter, also Probabilitéit. Mat deem ville Schnéi wäerte vill Leit ze spéit kommen, Beaucoup de gens vont probablement venir trop tard à cause de la neige, Lots of people will probably come too late because of the snow. Eng Méiglechkeet, une possibilité. Ech wäert mech gëschter um Grillfest erkaalt hunn, I might have caught a cold yesterday on the barbecue. Je me suis probablement, c'est possible que je me suis enrhumé hier. Eng Hypothees, Il est peut-être malade, he might be sick. Eng Angscht, Ech wäert jo net eroffalen, I hope I will not fall, j'espère ne pas tomber. Eng Erwaardung, une attente, an expectation, Hie wäert jo un der Mamm hire Gebuertsdag denken, I hope he will think about mother's birthday, j'espère qu'il va penser au à l'anniversaire de maman. Oder eng Menace, Du wäerts dech nach wonneren, You will see, tu vas voir. Jo, d'Sarah schreift, J'irai sûrement à Paris. Wéi gesot, ech deelen elo net 100 Prozent déi do Meenung, awer esou steet et am Buch an ech probéieren dat ze verstoen. Dann hunn ech gekuckt, ob vläicht nach aner Leit Saachen zum Wäerte soen an do ass mer den Artikel op der Internetsäit 100,7 opgefall an ech hat Iech jo och drëms gebieden, deen fir haut ze preparéieren. Ech weess, dat ass super schwéier an ech hunn nach en anere fonnt vum Här Schanen, dat ass nach méi schwéier menger Meenung no. An d'Caroline ass eng Linguistin, si schafft fir den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. An den, jo, den Alexandre schreift, Du hues eis des dem Caroline seng Artikelen éischter, du wollts soen, seng Artikele scho virdrun recommandéiert. Dofir hunn ech schonn dësen Artikel virdru gesinn an do steet, dat ass besser wéi et seet, do steet, de Présent seet, dat ass esou, dat ass e Fakt an d'Wäertform seet, dat misst klappen, dat sollt funktionéieren. Dofir hunn ech am Chat gesot, wäerten ass gläich sollen. Jo, dat ass awer, mengen ech, net richteg. Well sollen, dat ass être supposé. Ech soll dat muer maachen, I'm supposed to do that tomorrow. A wäerten, mä kucke mol wat wat d'Caroline dozou seet. A wat hutt Der mer dann hei? Ech ginn, ech gi just den säin Artikel kucken. An wou ass den? Do. Jo, also hei ass emol den Artikel wäerten am LOD, d'Verb wäerten. An do hutt Der déi däitsch Definitioun, ech maache mol déi franséisch, exprime une éventualité, une probabilité, une hypothèse, un espoir, une crainte. Oder exprime une certitude pour le futur, un avertissement. Do hutt Der et och op Englesch. Expressing a possibility, a probability, probability, a hope, fear. Expressing an assertion about the future, a warning. An Dir hutt et och op Portugisesch, Exprimer eventualidade, probabilidade, hipotese, esperança, receio. Exprimer a certeza de uma ação futura, uma advertência. Wahrscheinlech falsch ausgeschwat, mee ech wollt et awer, dat ass awer ganz schéin, dass et dat och op Portugisesch gëtt. A fir déi vun Äech, déi Portugisesch kënnen, déi kënnen dat dann och eng Kéier esou liesen. Interessant ass och, dass hei keng Tabell ass vum Verb wäerten, fir ze konjugéieren. Dann hutt Der hei dësen Site, dat ass de Luxogramm. An do steet carrément, dass een de Futur mat wäerten ka maachen. Also ech molen an dann ech wäert molen. An et gëtt och nach de Futur 2, ech wäert dat gemoolt hunn. Dans deux semaines, je vais probablement avoir peint, avoir dessiné ça. I probably will have painted that. An domadder sinn ech, ech fannen dat zimlech onglécklech, well grad fir Leit, déi Lëtzebuergesch léieren, déi dat do gesinn, déi mengen, ah, dat ass jo dann d'selwecht wéi am Däitschen. Nee, ass et eben net. Mä kucke mol, wat elo d'Caroline seet. Jo, also dat ass d'Caroline Dömach, he, net Döme. Hei ass den de Link. An ähm, dat ass en Audiotext, den dauert 5 Minutten. Den ass elo net ganz einfach, ech weess. An den, äh, den Simon Larosche, hie stellt him elo Froen an hatt beäntwert déi dann. An da lauschtere mer d'Audiosdatei, dat ass hei, lauschteren. Oh, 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 ech muss elo schon e Feeler gemaach. Oh, hoffentlech geet den Toun nach. Ech muss. Donneschdeg Moien an Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch mat der Linguistin Caroline Döhmer vum Zentrum fir d'Lëtzebuerger Sprooch stinn elo um Programm. Och an dëser Corona-Pandemie, well de Simon Larosche nach virum Etat d'urgence e puer Episode mam Caroline huet kënnen ophuelen. An haut geet et dann ëm een an een eenzegt Verb. Mer sinn nach am Mäerz, dat heescht de Mount vum Verb, deen s de esou deklaréiert hues. An haut hues de just ee Verb matbruecht, just een. Genee, mee dat ass esou spannend, datt et fir eng ganz Episod duergeet. Et ass d'Verb wäerten. Genee, an do fänkt et direkt schonn un, Den Infinitiv wäerten ass schonn e Spezialfall u sech, well dat Verb esou gesinn iwwerhaapt keen Infinitiv huet. Mer gebrauchen et just als Hëllefsverb. A wat ass do seng genee Funktioun? Seng Funktioun ass temporal modal. Dat erklären ech elo e bësse méi genee. Wann ech glift. Jo, also fänke mer mol bei deem temporalen Aspekt un. Ech ka mat wäert kann ech Saachen ausdrécken, déi an der Zukunft leien. Ech wäert mäin Text d'nächst Woch ofginn. Oder Mir wäerte muer ëm 10 Auer zu Paräis ukommen. Dat sinn alles Sätz, wou de wäert ausdréckt, datt eppes an der Zukunft geschitt. Et ass also eppes, wat sech op d'Zäit bezitt, also temporal. Ech kann de Futur am Lëtzebuergeschen awer och einfach mam Présent ausdrécken. Dat heescht, déi selwecht Sätz wieren dann, Ech gi mäin Text d'nächst Woch of. Oder Mir komme muer ëm 10 Auer zu Paräis un. Firwat ginn déi Sätz gutt? Well ech ëmmer en Element dran hunn, dat mir seet, Hey! Ech geschéien an der Zukunft. Du mengs déi Hiweiser wéi d'nächst Woch oder muer? Jo, ganz genee. Also wann ech eng Zäitangab hunn an eppes sécher geschitt, da kann ech mäi faktesche Présent benotzen. Deen ass och gutt fir eppes ze beschreiwen, wat an der Zukunft läit. An gëtt et dann en Ënnerscheed, ob ech déi Sätz elo mat oder ouni wäert benotzen? Dat ass eng gutt Fro an do komme mer och scho bei dee modalen Aspekt vun dësem Hëllefsverb. Wäert kann nämlech och d'Astellung vum Spriecher mat ausdrécken. Also wéi sécher respektiv onsécher de Spriecher ass, datt eppes geschitt. Kucke mer mol eng Kéier déi zwee Sätz. Wann ech soen, Ech gi mäin Text d'nächst Woch of, dann ass dat faktesch, Punkt, sou ass dat. Wann ech soen, Ech wäert mäin Text d'nächst Woch ofginn, dann heescht dat, Ah, wann alles gutt leeft, ech wier frou, wann dat klappt, dat sollt fonctionnéieren. An déi Nuance tëscht Présent a wäert, déi ass awer heiansdo ganz schwéier z'erkennen, mat deem Fakteschen a mat deem éischter warscheinlech. Hei nach zwee Beispiller. Deen Typ wäert sech ni änneren oder Deen Typ ännert sech ni. A Simon, wéi staark ass fir dech de Bedeitungsënnerscheed tëscht dësen zwee Sätz? Also dat kréien ech ganz oft gesot, déi do zwee Sätz, dovu mol ofgesinn. Den Typ wäert sech ni änneren, den Typ ännert sech ni. Hm. Empfënns du do eng Nuance tëscht deenen zwee Sätz? Nee. Jo, fir mech ass se nämlech och relativ kleng. An de Présent, dee seet, dat ass esou, dat ass Fakt. An d'Wäertform seet, dat misst klappen an der Theorie, dat sollt fonctionnéieren. Bei engem Saz wéi mat dem Typ ännert sech ni ass et awer schonn esou eng relativ staark Ausso. Doduerch verschwëmmt deen Ënnerscheed e bëssen. Mee normalerweis, wann ech d'Wäertform benotzen, wéi bei Mir wäerte muer um 10 zu Paräis ukommen, dann huet dat awer och esou mir sollten, dat misst esou sinn. An wann ech soen, dat misst klappen, dat sollt fonctionnéieren, dann hu mer hei Modalverben. An dofir ass wäert eben och modal, et huet och eng Modalfunktioun. An do kann ech natierlech ganz philosophesch ginn an iwwerleeën, ob net all Moment aus der Zukunft onsécher ass, also datt een ni sécher ka sinn, datt eppes wierklech geschitt, datt de Futur u sech ni faktesch ass. Mee déi Diskussioun musse mer op enger anerer Plaz weiderféieren. Ech mengen, aus där Diskussioun komme mer och ni méi eraus. Nee, ka mer maachen, wéi wann ech dat elo net ugeschwat hätt. Also, wa mer elo de Futur am Lëtzebuergesche kucken, da géif ech soen, datt e meeschtens mam Présent ausgedréckt gëtt. De Wäert kann och eppes an der Zukunft ausdrécken, mee mat enger manner faktescher Ausso. De Wäert geet dann éischter mat enger Warscheinlechkeet, eng Hoffnung, eng Angscht a sou weider. An e Saz mat enger Angscht wier zum Beispill, Et wäert em dach näischt geschitt sinn. Moment, do hat ech och nach e Saz, De Mount vum Verb wäert dach elo net schonn eriwwer sinn? Ganz schéine Gebrauch vu wäert als Ausdrock vun Onsécherheet an Angscht. Jo, de Mäerz ass elo eriwwer, awer et ass net esou, wéi wa keng Verb-Episode méi géife kommen. Do sinn nach genuch Kuriositéiten ze fannen a fir d'nächst Woch sichen ech mer zwar eppes Onverbales eraus. Ok, dann Merci an bis d'nächst Woch. Merci och, Äddi. Merci dir zwee, an natierlech kënnt dir och dësen Episod nach eng Kéier bei eis um Internet nolauschteren oder an der App, falls iech dat lo alles vill ze séier gaangen ass. A falls dir selwer eng Fro zu der Lëtzebuerger Sprooch hutt, déi dir nach ëmmer wollt gekläert kréien, da kënnt dir der Linguistin Caroline Döhmer déi schreiwen ënnert der ganz einfacher E-Mail-Adress lod at lod.lu a vläicht verschaffe mer déi Fro dann och hei op der Antenn an enger vun deenen nächsten Episoden, wann et heescht Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch. Voilà. Puh, dat war lo laang. Ass dat esou okay? Geet den Toun nach? Héiert der mech? Ja, also dat war äh, dem Caroline an do huet mer virun allem den, den heiten äh, Saz, den huet mer gutt gefall. Äh, ja, wo ass den elo? Ah ja, de Wäert kann och eppes an der Zukunft ausdrécken, mee mat enger manner faktescher Ausso. Donc, ça peut exprimer quelque chose au futur, it can express something in the future, that's for sure, but it is less factual, c'est moins faktesch. Comment on traduit faktesch op äh, Franséisch? Kuck ech mol am LOD, faktesch, factuel. Ech soe léiwer näischt. Euh, c'est moins effectif, moins vrai, moins avéré. Voilà. Äh, komme mer hei nach zeréck. Ja, also dat ass d'Geschicht vum äh, Wäert. Ja, ech kann dech héieren, alles okay. Jo, Alexandre, haut kann een de Futur mat wäerte maachen, mat Corona ass näischt méi sécher. Jo. Jo, an do war awer och déi Geschicht mat sollt. Dat war vläicht dat, wat den Alexandre net richteg verstan huet. A wat sinn dat hei fir Verben? Sollt, misst, dat ass de Conditionnel, sollt. An dat ass misst, dat ass och de Conditionnel vu mussen. Hie sollt dat maachen. Il était supposé faire ça. He was supposed to do that. Hie misst dat maachen. Il devrait faire ça. He should, he should do this. An hie wäert dat maachen. He will probably do this. Also zimmlech komplex. An der Vollständegkeetshalber weisen ech Iech dann och nach elo den Artikel vun dem Här François Schanen. Do blennen ech mech awer kuerz an. Tata. Ech sinn net den Här Schanen. Mee den Här Schanen, hie war mäin Directeur de recherche fir meng Dokterthees, aussergewéinleche Linguist. An jo, hien huet do, dat ass en Artikel aus dem Lëtzebuerger Land vum zweeten November 2018, huet en gefrot, Wäerten, ass dat e Pronostiksverb? Bon, hei ass zwar elo ganz komplex, hein, där kënnt Iech den Artikel ukucken an dat ass definitiv universitär Niveau, wëssenschaftlechen Niveau. Ech liese elo net säi ganzen Artikel vir, mee ech hat een Extrait ugekräizt. Ech hoffen, den Här Schanen ass mer net béis. Ech liesen dee lo vir. Ech mengen, dee resüméiert e bëssen. Mee op alle Fall derwäert ganz ze liesen, wann Der déi ganz Fachterminologie verstitt. An enger Ausso wéi Si ass muer de Mëtteg doheem mat ass, also ass, am Indikativ Präsens gëtt e Fakt behaapt an eng Prepositioun an eng Propositioun zäitlech situéiert. Benotzen ech elo de Saz mat wäerten, da kléngt éischter déi modal Aschätzung vum Spriecher mat aller Warscheinlechkeet no. Si wäerte muer de Mëtteg, aller Warscheinlechkeet no, doheem sinn. Probablement ils seront demain à la maison. They will probably be at home tomorrow. Amplaz en zukünftege Fakt ze behaapten, maachen ech kloer e Pronostic iwwer d'Propositioun. Si wäerte muer de Mëtteg doheem sinn. C'est un pronostic, c'est ça. Ganz allgemeng ka gesot ginn, dass d'Präsenz vum Verb wäerten op eng Modalitéit Pronostic hiweist, wéi d'Modalverben kann, soll, muss, géing, géif, eppes iwwer d'Relatioun vum Subjekt mam Prädikat an der Nominalform Infinitiv, Infinitivgrupp aussoen. De Premier kann, soll, muss, géing, géif, wäert eng Ried iwwert de Budget halen. An et sinn all Kees Nuancen. Hunn déi selwecht syntaktesch Struktur, mee verschidde Modalitéiten a Spriechakten. Il peut faire un discours, il est censé, il doit, dat sinn Nuancen. D'Wuert Pronostic bedeit, datt d'Propositioun vun enger Ausso an enger Zukunft läit. Et bedeit och, datt de Wourechtsgehalt vun dëser Annonce modal ageschat ass. Donc, la vérité, le. le facteur vérité de, de cette phrase euh, est évalué de façon modale. Donc das, äh, wéi soll ech soen, dat ass eben eng perséinlech Aschätzung. Hein? Vous, vous mettez votre piment, you add your own um, comment about it by using the verb wäerten. Bon, also. Wat schreift der dann esou? Jo, dat, dat misst klappen, dat sollt funktionéieren, jo. Mee dat sollt, dat ass net sollen, ça, au sens de ça doit fonctionner, c'est, sollt ass e Conditionnel, ça devrait fonctionner. Dat sollt funktionéieren. Ja, richteg, Alexandre, ja. Mee dat ass, mir si lo bei Wäerten an dat wäert klappen. De Problem ass vu sollen, sollen huet och erëm ganz vill Funktiounen. Yeah. De Problem vu sollen ass. och net einfach. An du kanns net sollen ass gläich wäerten, dat geet net. Mee ça se regroupe à certains endroits, dat ass ok, mengen ech emol. Da misst ee elo méi genee kucken. An der Mathematik géing ee vun Intersection schwätzen. Awer et war am SDL e Beispill am Passé mat wäerten. Ah sou. An de Fred Le Monégasque, Ech gi muer akafen, ech wäert muer akafe goen. Jo, ech gi muer akafen ass zimlech sécher an ech wäert muer akafe goen ass eben, ass probabel. Ma da kucken ech mol eng Kéier. Jo, ech wäert mech gëschter um Grillfest erkaalt hunn. Jo, dat ass eng Méiglechkeet. Ech hu mech gëschter erkaalt, hier je me suis enrhumé, an ech wäert mech gëschter erkaalt hunn, je me suis probablement enrhumé hier. Bon. Wat hunn ech do elo nach? Also d'Caroline Döhmer, entschëllegt. An den, et war net ech, hein, Caroline. Et waren déi aner, déi aner, d'Indianer sinn déi Béis. An dann den Artikel vum Här Schaan hu mer gemaach an dann hunn ech näischt méi, le grand vide. Jo, eppes méi Einfaches, fir, fir, fir mech erëm mat, mat Äech ze versöhnen. Jo, am Passé ass méiglech, ech wäert mech gëschter. Jo, Linguistik ass eppes Spannendes, hein. An dann mécht een eng Lëscht mat Beispiller an da versicht een eng Reegel erauszefannen. Ech hunn Iech dat elo emol esou gewisen. An fir déi, wou elo mengen, oh dat do ass jo vill ze vill schwéier, ass iwwerhaapt nach een do elo am Chat? Normalerweis schwätze mer iwwer Uebst a Geméis. Wat soll dat do? Ja, sorry. Ähm, Lëtzebuergesch kann och vill méi komplizéiert sinn. Awer nach 25 Leit, déi kucken. Merci, merci. Jo, sou. An dann en einfachen Exercice, e bësse fir ze spillen. Äh, fir ze widderhuelen, och wat mer dës Woch scho gesinn hunn. Äh, wat gesitt Dir op der Foto? What do you see on this picture? Qu'est-ce que vous voyez sur cette photo? An do der 1, 2, 3, 4. An dann hoffen ech, dass der mer e puer Saachen dohinner schreift. He? De Banannejupp. An zwee. An dräi. A véier. Ah, e Bett, e Schlofzëmmer oder eng Schlofkummer, jo. Eng Luucht, Michèle, e Buedzëmmer, eng Stuff, eng Kichen, Katja, e Schaf, e Bett. Michèle, e Schaf. Alexandre, eng Schlofkummer. D'Nicole ass do. Moien Nicole, eng Stuff. E Schlofzëmmer, na shit, ja. An hei hutt der verschidden Apparater. Wéi heeschen déi Apparater? An hei de Pluriel hei vun hinnen, wéi heeschen déi? 6. Do, wat ass dat? Eng. An hei eng. Dat ass e Schlofzëmmer mat enger rosa Mauer. Mauer ass weiblech, also net Mamm. Mat enger rosa Mauer, e Buedzëmmer, en Iesszëmmer, e Spigel, eng Buet Bidden, en Teppech. Merci Katja. Waasserkrunn, Katja, jo. Krunn kritt zwéin N. Mee hei ganz wichteg fir eis alleguer, do brauche mer net méi ze spullen, wéi nenne mer dat? Dat ass eng an do fir d'Iessen ze maachen. Eng Duschkabinn, jo, en Teppech, 6 Still, voilà, Kachplacken oder jo, dat sinn d'Kachplacken, déi sinn do an dat hei, dat ass e Schäffchen, mä soen, dat nenne mer och nach alles zesummen ass eng Kachmaschinn. Buedzëmmer mat enger Dusch, Gisèle, ouni T, e Schäffchen, jo. Gëtt et eng Nuance tëschent Zëmmer an der Kummer, Alexandre? Dat ass ëmmer gutt Fro. Ech mengen elo esou direkt fält mer näischt an. Mä et ass eng Schlofkummer an e Schlofzëmmer, also du muss op den Artikel oppassen. Zëmmer ass sächlech an Kummer ass weiblech. Jo, e Spullsteen, TA, dat ass e Spullsteen an dat do ass eng Spullmaschinn. Eng Spullmaschinn. Sou, da ginn ech den de Clip awer och nach gäre sharen. Dat geet also erëm nees eng Kéier net. Lo fänken ech erëm un ze experimentéieren an dann hunn ech erëm Problemer. Copy. Ah, bon, egal. Da sinn d'Leit vu Facebook eben net live dobäi. Bon, da weisen ech Iech d'Léisung. Also, Schlofzëmmer, Buedem, Mauer, Plafong, Bett, Kleederschaf, Nuetsdësch, eng Luucht, eng Komoud, Buedzëmmer, eng Buedbidden, e Lavabo, en Teppech, e Spigel, eng Dusch, eng Dier, e Buedem, e Plafong, eng Mauer. Stuff, en Dësch, 6 Still, e Bild, Canapé, Fotell, Steeluucht, Bicherregal, Salonsdësch, Buedem, Mauer. An hei an der Kichen huet der eng Fënster, e Spullsteen, eng Kachmaschinn, Frigo, Spullmaschinn, Regal, dat ass e Regal, Buedem a Mauer. Voilà, dat war mäi klengen Exercice. An dann hunn ech Iech en Artikel matbruecht. Wouriwwer hunn ech Iech en Artikel matbruecht? Vun rtl. Rtl ass do. Jo, rezenten Artikel. Ech maachen hei Copy-Paste. Voilà les amis. Der schreift Kummer kann nëmme Schlofkummer sinn. Maja. E Spillkummer, eng Spillkummer soe mer dat net. Eng Spillkummer, e Spillzëmmer, Schlofkummer, ma soen zwar och eng Rampelkummer. Jo, why not, firwat net? Schlofkummer ass definitiv, mee du kanns och soe Schlofzëmmer, dat ass wouer. Sou, de Fred le Monégasque, e rosa Dësch, 6 rout Still, ok. Eng Hott, Amadou, wow, e Regal, jo. Den Artikel vun rtl ass elo vun haut, de 26. An da liesen ech en Äech vir. Wann der Wierder net verstitt, da schreift déi an den Chat, wann ech gelift, ok? S'il y a des mots que vous comprenez pas, mettez-le dans le chat. If there are words you don't understand, just put them in the chat. An äh, ja, Dir hutt mer nach net geäntwert, ass et, ass et besser mat Kamera oder ouni Kamera? Do you prefer uh, with camera or without camera? Mat oder ouni Kamera? Ech weess et net. Also Liwwerung aus China mat 8 Millioune Masken um Findel, dat ass eng Positioun op dem Findel, masculin. Dativ. 11 Commentairen. Dat ass ëmmer witzeg d'Commentairen ze liesen, dat kann ech Iech nëmme recommandéieren. Fred Le Monégasque schreift, Ech hu 5 Maske kritt. RTL-Informatiounen no ass de Fliger vun Zhengzhou a China komm. Ah, dat ass e Feeler. Ass de Fliger a China. Dat geet jo guer net. Ass de Fliger vun Zhengzhou aus China ukomm? Vun Zhengzhou aus China ukomm. Am Laf vun der Woch sollen nach zwee weider Volle mat medezineschem Material zu Lëtzebuerg ukommen. Donc deux autres vols, two other flights are supposed to, to land, to, to come here to Luxembourg. Tëscht Mëtt Mäerz a Mëtt Abrëll huet Cargolux eleng fir Lëtzebuerg scho knapp 720 Tonne medezinescht Material op de Findel bruecht. Do ass och erëm e Feeler, Jongen, passt dach op. Dat, dat si ronn 1,3 Kilo pro Awunner. Jo, do gesitt Der de Minister mat de Këschten. Alles wonnerbar, made in China. Ma net all Liwwerung bréngt och dat, wat drop steet. A China hunn d'Autoritéite bis ewell scho knapp 90 Millioune Maske konfiskéiert, déi net déi néideg Qualitéit haten. So what is written on the packages is not always what is inside. Ce qui est marqué sur la livraison ne correspond pas toujours à ce qu'il y a dedans. Déi hu misse konfiskéiert ginn, well se net déi néideg, pas la, la qualité nécessaire, not the necessary quality. Beamten hätten iwwerdeems bal 16 Milliounen Entreprisen iwwerpréift, so to check, ils ont contrôlé, a grouss Quantitéiten un Desinfektiounsmëttel, dat net wierkt, konfiskéiert. Donc ça c'est des liquides de désinfection qui ne fonctionnent pas, they don't work. They probably just put water in it, heescht et vun engem Regierungsspriecher, un porte-parole du gouvernement, somebody from the government says that. An déi franséisch Police huet dann e Sonndeg och 140.000 Maske konfiskéiert, déi um Schwaarzmaart sollte verkaaft ginn. Donc la police, elle a confisqué 140.000 Masken qui étaient supposées être vendues sur le marché noir, on the black market. They should have been sold. Déi sollte verkaaft ginn. Den onéierleche Geschäftsmann gouf gepëtzt. Dëst wär pëtzen. Well I show you what, what pëtzen means. Pëtzen is like this. Ah, pëtzen, pëtzen. And, and we use pëtzen to catch someone. Donc on utilise le verbe euh, pincer pour coincer une personne par la police. Heiansdo ass d'Kamera wichteg. Wéi hien d'Maske vun engem Camion an en Haus zu Saint-Denis, nërdlech, au nord de Paris, wollt auslueden, décharger. Also dat ass elo déi nei Drog, dat neit Gold, that's the new gold, Otemschutzmasken. Sou. Jo, dann hu hei am meeschte gelies. Ah, de Kim Jong-un ass vläicht dout, kee weess et. Voilà, ass op Nummer 5. An hunn du hei drënner d'Commentairen an déi sinn natierlech an enger Schreifweis, déi absolut äh, net der Norm entsprécht. An dofir fir Äech ass et natierlech da schwéier äh, dat ze, ze verstoen. Awer hien hei seet der Cargolux, äh, war mol. Cargolux mécht eng gutt Aarbecht, muss deenen all Merci soen, einfach super. Knadderpit, c'est une personne qui rouspète, somebody who is uh, always moaning, complaining. Boah, ist ganz witzeg. Mee fir Commentaire äh, ze schreiwen, do musst der äh, Äech umellen. You have to be connected. So it's not that easy. C'est pas si facile pour écrire un commentaire. Bon, da ginn ech emol erop kucken. Äh, also dat war den Titel. A wat schreift der mer da Schéins? Äh, ouni mat. Wat heescht op? Ech weess net op dat richteg ass. Je ne sais pas si c'est vrai. I don't know if it's right. Mat der Kamera. Ech hu kritt, jo, Michèle, d'Fra huet seng Mask net richteg un. Ah bon? Ah, déi do, jo. Richteg. Den Alexandre schreift, Et gëtt vill Problemer elo mat der chinesesch, mat deene, mat deene chinesesche Masken, dat ass e Pluriel, déi net konform sinn. Kanada mécht e Prozess. Made in China. Sarah, pincé, Sarah, si, voilà, richteg. An wéi fannt Dir dësen Artikel? What do you think about this article? Ass net ze schwéier? Is it too easy? Ass et interessant? Dir hutt net vill Froe gestallt, hein? Dir hutt dat meescht da verstanen, dat ass jo positiv. Voilà. Thea, ass et grammatesch richteg, Kim Jong-un wäert gestuerwe sinn? Hie wäert gestuerwe sinn. Ja. Dir sidd net sécher? Ech mengen, dat kann een esou soen. Sou. Äh, also, wat schreift Der hei? Interessant, Michèle, Sarah, interessant. Thea, dat gefält mir, Artikelen ze analyséieren, ze iwwersetzen. Mëttel, les moyens, the means. Fir d'Michèle, ja. Bon, also Freides, Samschdes, Sonndes hunn ech jo méi Fräiheeten, j'ai plus de liberté. An der Woch maan ech jo de Programm vum INL a vum, jo bah vum INL, dass ech gi och Course fir d'WDL, mee ech mam mam Buch vum INL, dat ass da vläicht manner faarweg, moins couloureux, moins less colorful. Mee bon, dat muss een och maachen, hein, fir eng Sprooch ze léieren. Gi mer mol nach kucken, wat ass nach bei rtl. Impressioune vun der Kinnekswiss, Vill Leit si skeptesch, wat d'Pläng fir d'Summervakanz uginn, concernant les plans pour l'été, ja. Ja, d'Enseignanten déi hunn Ras-le-bol mam Minister. Voilà, also ech ginn all Dag op rtl.lu. Esou kann een et och schreiwen, Kim Jong-un gestuerwen? Fragezeichen. An da kennt der jo nach ëmmer e bëssen, hu mer nach e bëssen Zäit, jo. Hei hutt der dann d'Rubrik Sprooch an och d'Rubrik Kräizwuerträtsel. An gëschter hate mer d'Sproochespill 67 gespillt. Spille mer mol en anert, wat scho méi laang hier ass, den 61 vum drëtte Mäerz. Ech mengen do hunn ech nach keng Videochatte gemaach. Aha. Dat ass mat enger Audiosdatei. Äh, Domenico freet, wat ass den Ënnerscheed ob a wann? Ja, eng gutt Fro, Domenico. Dat schreiwen ech mer op, do preparéieren ech eppes. Ech weess net, ob hie kënnt, a wann hie kënnt, da so him dat. Effektiv, dat ass net einfach. Mohamed Oulalal, Moien, firwat benotze mir ewell a schonn simultan? Hien ass schonn do, hien ass ewell do, hien ass ewell schonn do. Ass dat wat s de mengs? Hien ass ewell schonn do. Okay, dat schreiwen ech mer och op. Ech kucken, datt ech do eppes fannen. Ah, hei ass d'Beispill, A China hunn d'Autoritéite bis ewell, ah, bis ewell, ça c'est jusqu'à présent, until now, dat gehéiert zesummen, bis ewell, jo, dann huet et erëm eng aner Bedeitung, scho knapp 90 Millioune confisquéiert. Den TA, hie weess d'Äntwert, ouni datt ech den Toun gespillt hunn. Mee ech spillen awer elo nach den Toun. Ech verlaangen näischt vum Staat an ech verlaangen näischt vun der Regierung. Ech wëll eigentlech just mäi Liewen zréck an ech mengen, dass dat mer esou am beschte wäert geléngen, wann ech dat esou maachen. Dat war e ganz berühmte Saz. Wësst Der, vu wiem dee Saz ass? Wien huet dee Saz gesot? Also wat hiert hätt hie gär zeréck? Seng Suen, säi Liewen, seng Gesondheet, säin Auto. Hien hätt gäre säi Liewen zeréck. Jo, wësst Der, wien dee Saz gesot huet? Iwwer säi Liewen, jo. Äh. Ja. Wien huet dee Saz gesot? Hey Alexandre, de Minister Schneider, Ex-Minister. An hien ass gaangen an elo hu mer eng aner Gesondheetsministesch, soss hätte mer den Här Schneider. Jo. Mee hien huet elo säi Liewen zeréck. Doheem an der Quarantän. Tjo. An dann Nummer 2. D'Syntax. Wat ass richteg? Ech gär drénken Téi, ech Téi gär drénken oder ech drénke gär Téi? Dat ass eppes, wat ech net esou richteg verstinn. Vill Leit, déi Lëtzebuergesch léieren, déi menge gär, dat wier e Verb. Dat ass awer kee Verb. Ni Ënnerscheed, säi Liewen. Ech kann och e bësse méi grouss maachen. Ech gär drénken Téi. Ech Téi gär drénken oder ech drénke gär Téi. Ja, 3, richteg. Also fir d'éischt Verb ech drénken an dann de gär. Je bois avec plaisir du thé. An net je, je avec plaisir bois. C'est pas un verbe gär, it's not a verb. It means with pleasure. Merci. Mohamed Aulal schreift, Nummer 3 zu 400 Prozent. Okay. Wat ass sächlech? Sall, Gezei, Stull oder Gaart? Ja. Wat schreift e mer do? Wat ass sächlech? Neutre. Sall, Gezei, Stull oder Gaart? Nee, weess keen net. Ass elo blöd, dass ech den Katja schreift Gezei, e schéint Gezei, jo, e schéine Sall. Schéint Gezei, e schéine Stull, e schéine Gaart, Gezei ass sächlech. An dann den Numero 4, Adjektiv, wat ass richteg? En neie Rouer, eng nei Rouer oder en neit Rouer? Dann hunn ech awer ausgerechent deen doten Exercice geholl. Well do kucken ech awer léiwer nach am LOD no. Well ech soen do eppes aneschters. An do sinn Leit vun rtl, déi hu mech kontaktéiert, déi hu gesot, dat do geet net. An nee, et sinn net, nee, et si Leit, déi hunn rtl kontaktéiert. Jo, hei steet tatsächlech, dass Rouer männlech ass. Mee ech soen awer sächlech. Komesch. Also wann et männlech ass, dann ass et en neie Rouer an net en neit Rouer. Ech mengen ech hunn dat dunn och verbessert, ech hoffe mol. TA, jo well et mat ge ufänkt, dat kann hëllefen. Nee Domenico, e Stull ass männlech, e schéine Stull männlech, jo. Ge, zum Beispill Geschicht, dat ass eng Geschicht, dat ass erëm weiblech. Synonym vu stiechen, schmieren, schéissen, picken oder schleefen? Wat ass de Synonym vun, ech ginn Iech hei och de Link. Wann dat Iech interesséiert. Oh, Dir hutt awer haut erëm gutt matgemaach, 26 Leit. Jo, vu stiechen ass picken. Stiechen ass eng Méck huet mech gestach oder huet mech gepickt. An dann mat oder ouni N? Ech hunn gëscht keng Orangen kaf. Ech hu gëscht keng Orangë kaf. Ech hunn gëscht keng Orangen kaf. Oh, ass zweemol dat selwecht. Also, dat war schonn d'Léisung. Ech hu gëscht, Dir kënnt och soe gëschter, he, déi zwee déi ginn. An hei falen déi zwéin N ewech wéinst dem G. An hei fält den N ewech wéinst dem K. An da maache mer zwee Punkten drop, dass ee gesäit, dass et e Pluriel ass. Well soss kanns du soen, ech hu gëschter keng Orange kaf, da wier et Singulier. Mee ech hu gëschter keng Orangë kaf, plusieurs oranges, several oranges, I didn't buy. An dann den Nummer 7. Oh, well, do weess ech elo selwer net méi. Wéi ass et elo richteg? Brennessel, Brennessel, Brennessel. Ech hu gëscht keng Orangë kaf. Iva, jo, richteg. Ah, jiddweree schreift zwee. Dat hutt der gutt gemaach, jo. Jo, éischtens weess ech mol net, wéi ee Brennessel op Franséisch an Englesch iwwersetzt oder Portugisesch. An ech weess elo och net méi, wéi hu se elo Brenn, Brennessel mat 3 N oder. Bon, da gi mer mol kucken ënner den LOD. Brennessel. Wo war et awer? Ah nee, nee, sinn dat tatsächlech Brennessel mat 3 N, excellent. Jo, also dat ass am Franséischen Ortie. An am Engleschen ass et Stinging Nettle an am Portugiseschen ass et Urtiga. Brennesselen, dat ass also eng, eng Planz, eng Plante. An et ass dann äh, esou mat zwéin N, zwéin N, nee 3 N an zwéin S. Ginn ech erëm zeréck. 3 N an zwéin S, ja, Brennessel. An dann äh, Alexandre, ech hu keng Orange kaf, dat geet och, mee dat huet eng aner Bedeitung. J'ai pas acheté une seule orange, I didn't buy one orange. An ech hu keng Orangë kaf, I didn't buy several oranges. Dat ass eng aner Bedeitung, quantitativ. Also, ech gleewen dir kee Saz, kee Wuert, kee Punkt, keng Silb. Dass Christine dat eis gehollef huet. Ech gleewen dir, je ne te crois pas, I don't believe you, kee Saz, kee Wuert, kee Punkt, keng Silb. Ech gleewen dir, jo, wat mengt der? Ja. Eng Orange. 3 Orangen. An dann ouni N 3 Orange. Trois Oranges suffisent. Katia, ech gleewen dir kee Wuert, jo. I don't believe you one single word, je te crois pas un seul mot. An dann hu mer erëm e Witz vun den Déckkäpp, Aus der Nues gewullt, geblutt, gezunn, gerappt. Et ass dës Woch geschitt, ass ganz rezent, zu Schraasseg kënnt en neien, en neie Pensionnaire, wann een dat esou kann nennen, eran an eng Zell an deen, dee schonn do sutz, seet, An wat hues du, firwat bass de hei a fir wéi laang? Seet en, Jo, 10 Joer wéint Bank iwwerfall. An du? Seet, 20 Joer wéint Éischt Hëllef. Seet e, Wat glift? 20 Joer wéint Éischt Hëllef? Dach, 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 meng Schwéiermamm huet aus der Nues geblutt an dunn hunn ech einfach um Hals ofgebonne fir d'Bluddung ze stëllen. Hunn ech erëm vergiess de Mikro unzemaachen. Also pour la blague, il a euh, sa belle-mère, le sang sortait du nez et lui il a étranglé pour couper la circulation sanguine. So he, he strangled her so the, the nose stops bleeding and he called that first help. Il appelle ça premier secours et c'est pour ça qu'il est en prison. It's a joke, dat ass e Witz. Jo, ech hat, ech hat vergiess, du muss un alles denken. Mee et geet awer. Ech hoffen, et geet, dat ass wichteg. Jo, Pantomime. Merci Nicole, mir héieren dech net. Merci. A lo geet awer nees. War mäi Feeler. Muss un alles denken. Mee jo. Dofir, ech spillen ëmmer manner gär sou Audiodateien. Dat ass ëmmer kriddeleg. Mee hei am Sproochespill direkt zwou och nach. Ech hat net méi dorunner geduet. A wat schreift der? De Sven Clement, Etienne Schneider a Mola. Et ass keen Toun, net keng Toun, hein? Keen. Keen Toun ass äh, schéinen Toun. Masculin. An d'Negatioun, déi kinne mer och eng Kéier trainéieren. Ja, et ass natierlech den Etienne Schneider. Sou. An da si mer bal fäerdeg, et ass schonn 9 Auer, hein? Also Virnumm, Test, Numm, Wee, ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren, verschécken. An da gesi mer direkt d'Äntwert. Du hues 10 vun 10, alles richteg, jo. Hien hätt gär säi Liewen zeréck. Ech drénke gär Téi. Wat ass sächlech Gezei? En neie Rouer. Picken. Ech hu gëscht keng Orange, Pluriel, N fält ewech wéint dem K. Brennessel, 3 N. Ech gleewen dir kee Wuert. Aus der Nues geblutt. An den Etienne Schneider. An da kënnt der hei och kucken d'Resultat. Do gesinn déi aner, déi hunn alleguerten 10, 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 10. Ja, mir sinn net dobäi, well mir, mir waren ze lues. Du muss net nëmmen d'Froen all richteg hunn, mee du muss och nach séier sinn. Voilà, dat war mäi Cours fir haut. Ech hoffen, et huet geklappt mam Toun. Ech si gespaant op d'Resultat. Wichteg Linken hätte mer vläicht och haut kéinte maachen. Also ech kann Iech dat just recommandéieren. Exercice.lu, kuckt Iech dat un, mat Video, mat Audio. Meng Kontaktadressen op Facebook, Twitter, YouTube. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Subscribe, da kënnt der de Kanal abonnéieren, kritt der automatesch e Mail, wann et lass geet. E Commentaire hannerloossen, der kënnt och ëmmer eppes schreiwen, ass gutt, net gutt. Äh, mäin Chat-Archiv, jo, op YouTube. An dann muer ass erëm A22 an en Donneschden och A22 um 8 Auer, 8 o'clock. Dënschdes a Mëttwochs ass A1 2 plus A2 1. A Freides ass um 8 Auer B2. Samschdes ass en Atelier a Sonndes ass och en Atelier-Workshop. Vläicht kéint ech eng Kéier fir meng B2-Klass bei der Gemeng och en eng Zoom Seance maachen. Ass d'Katja an Alexandre, ween ass nach do? Da maache mer déi um 12 Auer, esou wéi mer fréier de Cours haten. Enfin, sot mer, ob dat eng Iddi ass. Jo, bis muer, bleift doheem, Iech dobaussen nach e gudden Owend an eng gutt Nuecht. Äh, Alexandre huet net verstan mat den Orangen. Okay, ech erklären dat mol eng Kéier. Orangen plus DH, ja, voilà, Katja, richteg. Den N fällt ewech, le N tombe, the N drops, and then you just have orange. And to show that it's a plural, we add the two points. Ja, villmools Merci fir de Cours, dat ass ganz léif. Schlof gutt, bis muer. Katja, Merci, villmools Merci, gudden Owend. Ja, wann ech glift. Äh, ah, Katja hätt gär e Zoom-Cours. Okay. Eng gutt Iddi. Gudden Owend a bis muer. Ech hoffen. Äh, wéi geet dat? Da maachen ech elo mol erëm hei äh, mäi Super Scroller. Voilà. An hei meng Banann. An ech hunn nach esou vill aner. Lo kann ech se alleguerte weisen, déi ech nach. Äh, ah, ech muss. Äh, Kiischt. An dann, äh, ween hunn ech nach? Ja. An hien hei. Lo sinn ech mol gespaant, wat geschitt, wann ech hien hei maachen. Do. Do brécht geschwënn alles zesummen. Mee dat ass ja cool. Ech experimentéieren awer nach ëmmer. Voilà, merci Chef, gär geschitt. Bis muer. An da wëll ech awer elo och nach meng Musek, da maan ech hei den Toun aus. Also villmools Merci hein, Nuecht, dir sidd déi Bescht. Also Mikrofon aus.